Pas bi' kèyaè nèka èpakon dân kaulâ ngobâ nyama bân lakè binè èpakon nganyarè nèka polè. Mangkana dân kaulâ nyo'ona nyama dâ' panjhennengngan, lakè binè dân kaulâ sareng binè dân kaulâ ka'dissa', pas nyo'ona akadaghi nèka nganyarna nèka. Mungkin pas dhidhidhi soro obâ, "Abu, kapan nganyarè nèka polè? La pagghun ghi' mèskèn, nyarè nyama polè nganyarè nèka." Ta' rè-marè mon sapanèka. Ponapa polè masalah tajdidun nikah, nèka ulama nèka ikhtilaf. Tajdidun nikah nèka bâdâ sè adhâbu nganyarè nèka nèka bâdâ sè adhâbuwâghi ollè, bâdâ sè adhâbuwâghi ta' ollè. Ta' ollèna kodhu remma, ketika nganyarè nèka, nèka di antara ulama ghi adhâbuwâghi, ketika nganyarè nèka, nèka mapegghâ' dâ' ka nèka sè adâ'ân. Mangkana kaulâ serrèng ngoca' makè ka binè kaulâ, serrèng ngoca' kaulâ ka binè kaulâ. Engko' bân kakè jhâ' nyarè kasennengngan è dhunnya. Engko' bân kakè, engko' makè kèng cinta'a dâ' remma, nèserra dâ' remma ka kakè. Kakè cinta'a dâ' remma ka engko', nèserra dâ' remma ka engko', sèttong sa'at engko' bân kakè bhâkal apèsa. Imma kakè matè kaadâ' atau engko' matè kaadâ'. Apèsa. Bâru' engko' bân kakè jhâ' ta' asa apèsa, ketika engko' salamet budiyân maso' sowarghâ, kakè salamet maso' sowarghâ, kakè tang binè polè paghi' è ajunanèpon Allah. Kapan apolong neng sowarghâ engko' bân kakè adâ' sa-apèsa'an polè, jâ. Senneng saterrossa. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka mon terro sennengnga along-polong bân binè, tojjhuna bânnè neng dhunnya nèka kasennengngan, tapè neng akhèrat. Carana dâ' remma? Usaha'aghi binèna sampèyan maso' sowarghâ, usaha'aghi sampèyan dhibi' jhughân maso' sowarghâ. Kapan maso' sowarghâ sadhâjâ, budiyân nèka apolong polè, hadirin. Kapan apolong polè neng sowarghâ, tadâ' kakorangan. Binèna sampèyan bâ'-jhubâ' bhâkal raddhin paghi' lebbi raddhin tèmbhâng bidadari, hadirin. Binèna sampèyan bâuna bâceng pellona, budiyân ro'om paghi' neng akhèrat nèka. Lebbi ro'om ètèmbhâng bidadari. Budiyân nèka bhâkal apolong sadhâjâ, bân sè matè-matè nèka sè lorè 1000 arè mangkèn nèka. Nèka paghi' bân na' potona bân tarètanna apolong paghi' nèka neng sowarghâ dengan catatan padâ maso' padâ sowarghâ. Mangkana èdhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an, "Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira." "Wa yanqalibu ila ahlihi masrura," dhâbuna Allah Ta'ala. Sapa orèng-orèng budiyân sè èberri'in kètab bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân tanang sè kangan. Budiyân hadirin ghi neng akhèrat nèka, neng alam mahsyar, kètab sampèyan nè, kètab tolèsan sampèyan jhâ' alako napa, alako napa sampèyan nèka andi' kètab dhibi' sèbâng nèka. Ghenna' bân nyamana nèka. Nyama, lambâ' sampèyan Bâkto kalowar dhâri tabung embu', sampèyan ghi' ta' bâlik, ènyamaè sèra sampèyan, la kètabbhâ nèka tolès nèka. Pa' la nyamana sampèyan Muhammad, lambâ' kètabbhâ nèka tolès nèka. Tolès Muhammad. Mangkana kaulâ ta' andi' kayakinan, ma', ketika orèng la angot-songot, la ghârrâ songot enga' sampèyan paghi' ngobâ nyamana, kaulâ ta' andi' kayakinan nèka. Kan biyasana bâdâ dhukon dâ' nèka, "Aobâ nyama, nganyarè nèka, aobâ nyama," ta' bisa. Kètabbhâ pagghun nyama lambâ' kissa, hadirin. Paè obâ nyama, kapan obâ nyama soghi, nyaman orèng obâ nyama kabbhi, ma' èngghi. Bâdâ compo' pan-saparapan kalè nèka, pas ngèbâ rasol, pas ngèbâ ghâng-pangghâng ajâm, entar ka ghulâ, pas ngoca' ka ghulâ, pas bi' ghulâ tanya'aghi, "Parlo napa sampèyan dâlâ bâ ngèbâ rasol?" "Anu, kènto, Kè, dân ghulâ pakèn musibah tho' sanèka, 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 sanèka." Pas akhèrra cabis dâ' sèttong kèyaè è tèmor, napa è Katapang, napa è Tamberru kèyaè nèka ghulâ kaloppaèn. Pas bi' kèyaè nèka èpakon dân kaulâ ngobâ nyama bân lakè binè, èpakon nganyarè nèka polè. Mangkana dân kaulâ nyo'ona nyama dâ' panjhennengngan, lakè binè dân kaulâ sareng binè dân kaulâ ka'dissa', pas nyo'ona akadaghi nèka nganyarna nèka. Bi' kaulâ koca', "Sèra sè malaè sampèyan nga' nèka?" Enga' ka iyâ. Sè soro ngobâ nyama, soro nganyar nèka, sèra sè malaè? Kèyaè anu, kèyaè nengngan. Sampèyan entar ka kèyaè sè malaè sampèyan ka iyâ. Mènta nyama ka ka'iyâ, nganyarè nèka ka ka'iyâ. Dhâggi' mon kaulâ sè aberri' nyama pagghun mèskèn sampèyan, pakèng kaulâ sè èsala'aghi bi' sampèyan. Ka sè ngoca' nè entarèn, kèyaè ghi' makè sè ngoca' entar ka ka'iyâ. Mon kaulâ ta' andi' kayakinan. Mon la ngot-songot enga' sampèyan ghi' èobâ nyama, pas bisa obâ nyamana ta' andi' kayakinan. Sampèyan nè la andi' kètab sampèyan nèka. Andi' kètab anyama sampèyan, pon, lambâ'. Bisa kètab nèka, hadirin, atau bisa nyama nèka aobâ, nèka bâdâ. Salèkan biyasa èlakonè ghi' zaman Rasulullah. Ponapa? Ketika sampèyan hajji. Hajji, awukuf, marè awukuf, sampèyan pas ngobâ nyama. Kan mangkana kan bânnya' ghi, nyama aslina sèra, hajjina sèra, kèsa. Kèsa la kala, molaè lambâ' la kala bâdâ, kèsa dianjurkan, mon andi' nyama jhubâ', andi' nyama ta' patè saè, nèka obâ bâktona hajji nèka. Mon la saè, ta' osa, ta' osa ghi' obâ, enga' Ustad Kiai Haji Abdul Razak nèka kan la saè, pon Abdul Razak la jhâ' ghi' bâ-ngobâ, dhâggi' pas ta' kennal polè orèng ghâ-tatangghâ kassa'. Pak Haji Abdul Razak pas èobâ kantana Samsul Arifin. Kapan dâpa' sakanca'an sè dâri Mekka nyarè compo' èkè dimma dâlemma Haji Samsul Arifin. Dâ' ngartè kènto sè bâdâ sè onèng Kiai Haji Abdul Razak. Dhâddhi mon la èsak, mon la bhâghus, ta' osa ghi' obâ. Tapè ompamana ngobâ nèka dhâddhi nèka, manabi neng bâkto haji nèka. Apa-napa bi' bisa dhâddhi marghâna mon orèng haji nèka, bilâ marè awukuf, kènto abâli polè ka yaumi waladathu ummuh, padâ bân ghi' bhuru èlahèrraghi dâlem tabung embu' polè. Berarti sampèyan ghi' bâji' polè nèka. Mangkana sampèyan mon hajiyâ, mon lakar kèng aobâ'â nyama, atabâ dhâggi' lakar makè kèng ta' aobâ'â nyama lakè binè ghi, ompamana sampèyan haji kadhibi' misalla, pa' la kèng aobâ'â nyama, mator ka kèyaè. Èntar dâ' Kè Anisur Rahman, nyo'on asma sè saè, ka'dinto dân kaulâ hajiyâ, dân kaulâ ghi' aobâ'â nyama haji ka'dissa'. Siyappaghi dâri Madhurâ. Otabâ pas atanya dâ' ka ghuruna sampèyan, dân kaulâ terro aobâ'â nyama bân binè mè' pola apa ghellem lancar anu, dân kaulâ dhempo'aghi ka'dinto nyama dân kaulâ pasèra, nyama binè dân kaulâ pasèra, dhâggi' èobâ ketika dân kaulâ awukuf neng Arfah. Anèka kaulâ andi' keyakinan nèka. Andi' keyakinan bisa mandhi dâ' nèka la. Mungkin pas dhidhidhi soro aobâ, abu, kapan nganyarè nèka polè? La pagghun ghi' mèskèn, nyarè nyama polè nganyarè nèka. Ta' rè-marè mon sapanèka, ma'. Ponapa polè masalah tajdidun nikah, nèka ulama nèka ikhtilaf. Tajdidun nikah nèka bâdâ sè adhâbu nganyarè nèka nèka bâdâ sè adhâbuwâghi ollè, bâdâ sè adhâbu ta' ollè. Ta' ollè nèko dâ' remma. Ketika nganyarè nèka, nèka di antara ulama ghi adhâbuwâghi, ketika nganyarè nèka, nèka mapegghâ' dâ' ka nèka sè adâ'ân. Maka dâ' panèka bilâ nganyarè nèka, pas dhâddhi nèka tellak sèttong. Nèka ulama sè ta' ngollèyaghi. Tapè bâdâ sè ngollèyaghi, di antarana Syekhona Ismail. Nèka ngollèyaghi tajdidun nikah nèka ollè ontong ghi' bâdâ sè ngollèyaghi. Mangkana, mon ta' kèng no-anu ongghu ghi' la jhâ' bâ-ngobâ'ân nèka nèka lho. Jhâ' bâ-obâ'ân akad nèka nèka. Bi-lebbi sè ngakad lambâ' ghuruna sampèyan. Pas sampèyan mangkèn marghâna bi' dhukon soro ngobâ akad nèka, apa? Akad nèka dâ' ka orèng sè abiyasa. Nèka kan matadâ' barokana akad nèkana ghuruna sampèyan lambâ' sè manèka sampèyan dâ'-adâ'ân, kan? Jhâ' pang-maghâmpang nèka akad-akad nèka, nèka. Sambi jhâ' la'-ngala' embura, sakadhâng sè nyoro la ka hadirin, kakè mon terro sogiyâ, kakè kodhu obâ nyama akad nèka anyar, nganyarè nèka. Sè nyoro la ka mèskèn ta' kakowadhân, hadirin. Kon-dhukon nè. Mungkin la kala bisa masoghi ngobâ akad nèka, ta' dhukonna nèka ghâllu, obâ akad nèka ghâllu, obâ nyamana, ma' lè soghi. Orèng sè soro nganyarè nèka, bâng, dhibi' mèskèn sara'an bân sè nganyarè nèka nèka. Anèng la parcajâ bhâi la, sanèka la. Orèng nèka cè' kencengnga parcajâ sanèka la. Mangkana ontong bâdâ jhi pangajiân nèka. Nah, budiyân kètab sampèyan kalabân nyama sampèyan ngabbher nèka kètab nèka, hadirin. Ngabbher kètab nèka. Budiyân sè bisa narèma dâ' ka kètab nèka bâdâ tello' golongan. Sè golongan partama bisa nyandhek ka kètab nèka kalabân tanang sè kangan, biyaminih, kalabân sè kangan atau ashabul yamin. Mon sampèyan bisa ngala' budiyân nèka kètab nèka bi' sampèyan bisa ècandhek kalabân tanang sè kangan, èkollè, nèka berarti kètab sampèyan nèka rapotta naè' kellas, naè' sè nèka lho, kan ta' bânnya' mèrana kèsa. Nèka. Jhâ' mongghu rapot ta' bânnya' mèrana nèka. Langsung sampèyan maso' sowarghâ. Moghâ-moghâ enga' panèka sadhâjâ. Amin. Allahumma. Mon sampè', bânnè sampèyan, mon sampè' bâdâ orèng ècandhek bân sè kangan ta' ghellem èkollè. Panè julto' ta' èkollè, julto' ta' èkollè. Onèng-onèng ka panè julto' bân sè kacèr, pas èkollè. Nah, kala nasib nèka, julto' bân sè kacèr pas ollè. Ah, nèka hadirin, berarti rapot orèng nèka la bânnya' mèrana jhâ' mongghu neng sakolaan ta' ongghâ nèka hadirin. Ta' ongghâ nèka. Panè bukka' mèra kakabbhi. Mangkana jhâ' bân tatangghâna amoso dhâr lèng-lèng bi' ta' mèra. Nyakè'è orèng. Mon bâdâ ro'bong embong, bâto makè, mon bâdâ bâto rajâ è pèngghir embong, èpakatengnga, ma'lè moto orèng, tatagghung, ma'lè rèng sepèdaan labu. Ta' soro ta' mèra dâ' remma rapot rèng anèka nèka. Kapan ètengghu mèra, kapan mèra, nèka mon ècandhek bân sè kacèr nèka hadirin, budiyân, naudzubillah, orèng nèka, iyâ maso' sowarghâ, kèng mon maso' sowarghâ, ghi' per-sepperan ghâllu ka bhindhârâ noraka ghâllu. Ghi' èobbhâr ghâllu neng noraka, ghâbây satè guling ghâllu, ghâbây kambing guling ghâllu, kapan la ghârreng kakabbhi kèya bhâru èpongghâ dâ' sowarghâ. Iyâ ghi' lumayan. Pas bâdâ sè golongan nomer tello', nèka khusus orèng kafir nèka. Napa sè nomer tello'? Ècandhek bân sè kangan ta' èkollè, ècandhek bân sè kacèr ta' èkollè, bhâru èkollè kapan bi' malaèkat sè kangan nèka ètalè'è ka lè'èrra, Pas sè kacèr nèka èpelkot ka tengnga'na, bâru èkollè dâri tengnga'na nèka. Dhâddhi kapan tanang bâdâ è tengnga, è bâlâkang, nèka pas ollè nyandhek kètab nèka. Ah, nèka kètab orèng kafir nèka. Nèka hadirin, mon sè nyandhek kalabân panèka, kalabân tengnga nèka, tanang sè bâdâ è tengnga nèka, nèka berarti orèng nèka, nèka bhâkal maso' naraka saros-terrossa, adâ' ghâungghâna dâ' ka sowarghâ. Naudzubillahi min dzalik, mandhâr pangèng salamet sadhâjâ ènggi. Amin, Allahumma. La samangkèn nèka bi' ghulâ sè kacarèta sè ollè kalabân tanang kangan. Sè kacèr, sè tengnga ta' osa, akhir molè ghulâ. Bâdâ ka embong sè tèngghi nèka la. Yang ghulâ ta' toman ajhâlânan è compo'. Aduh, bâdâ lemmer ghi' nèka. Mangkana ghulâ ngambâ tungket. Ngambâ tungket. Èngghi la pagghun mon èkènto la ghun èater bi' orèng. Sakadhâng enten, Ma', mon entar abâ sè èrampadin, molèna ècol bi'-dhibi'ân. Kemudian sampè' dâ' haram entoras mèngko, ya. Molè dhuli enten, molè lambâ' la kala sanèka nèka. Ya, entar palèmana la kala bâdâ sè siap ngater kèyaè, molè dhuli nèka molè lambâ', terkenal. Mo bâdâ kadhâng neng daerah nèka, Ma', daerah nèka. Allah, mon dâteng mèrengès. Kèng karo ta' èosong bhâi. Kapan molè, pas mangkat bi'-dhibi'ân ta' ètemmo. Karo bâdâ noro' sèttong kèng ngibâ berkat, kèng sala ta' bisa neggu' ka kèyaèna nèka pon. Ya, mon dhuli ta' kèra. Nèka ghulâ adhungè sèttong bhâi, sè biyaminihi. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi. Mon budiyân nèka orèng nèka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ternyata kapan ngala' kètab nèka kalabân tanang sè kangan. Èkollè kalabân tanang sè kangan. Dâ' remma kènto hadirin, fasaufa yuhasabu hisaban yasira. Kapan èkollè bân tanang sè kangan, budiyân nèka èhèsab bi' Allah Ta'ala, ètanya'aghi bi' Allah Ta'ala. Kèng partanya'anna pang-ghâmpang, mang-dhâmmang. Nè' sakonè', tanya'aghi la lobâr. Lah, kapan marè ètanya'aghi nèka, pas dâ' remma, "Wa yanqalibu ila ahlihi masrura." Lah, nèka nèka, hadirin. Pas orèng nèka kapan èhèsab bi' Allah Ta'ala, pang-ghâmpang la marè lulus, marghâna ampon la neggu' kètab kalabân sè kangan, "Wa yanqalibu ila ahlihi masrura." Orèng nèka kapan marè lèbâdhin hisab, pas abâli ngallè dâ' ka kaluwarga, entar dâ' ka kaluwargana, bo'-lombo' sè tè-matè kèsa apolong kabbhi, hadirin. Masrura kalabân halè èpabhunga, senneng neng nèka, Ma'. Budiyân sampèyan bilâ marè èhèsab, la bèrès sampèyan maso' sowarghâ, apolong sampèyan bân binèna sampèyan, bân tarètanna sampèyan, bân ma'-emma' sampèyan, bân bâ-embâna sampèyan sè ampon dhika lomor nèka, apolong paghi' sadhâjâ nèka. Neng nèka kasennengngan sè luar biasa, masrura dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Senneng. Anapa? Karna apolongan nèka paghi' rèng towa bân na' poto, lakè bân binè, bân satarètanan, bân bâ-embâ kabbhi, nèka perkumpulan atau apolong sè ta' bhâkal apèsa polè saros-terrossa, hadirin. Mangkana, ma' ghulâ panjhennengngan sadhâjâ kapatèyan nèka, hadirin, èngghi sossa sè sossa. Orèng sè kadhâng malarat untuk dikatakan bahwa nèka sebuah, ponapa ka'dissa' semacam bânnè kasossa'an aslina secara hakikat dâ' ghulâ panjhennengngan sadhâjâ. Bilâ misalla rèng seppona sampèyan tinggal omor, nèka bânnè musibah aslina. Rèng seppona sampèyan nèka mangkat ka adâ'. Ibarat entar ka Malaysia, mangkat ka adâ' ka Malaysia, marè nèka sampèyan dhâggi' mangkat kèya ka Malaysia, pangghi polè bân rèng towana nèka. Dhâddhi kèng mangkat ka adâ', entar dâ' alam barzah, entar dâ' ka akhèrat. Dhâggi' sakejjhâ' aghi' sampèyan bhâkal mangkat kèya temmo polè dhâggi' neng akhèrat. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Apolong polè. Mangkana lakè binè mon kèng ghi' bâdâ è dhunnya nèka makè kèng harmonis kadhi napa, hadirin, nga'-kènga' bhâkal matè dhin-budhin lakonè. La ta' kèra harmonis tok nèka. Sala sabellunna matè ghi' jân arè jân towa, jân arè jân towa, jân arè jân towa, asalla raddhin dhi-budhina nga' malampir, hadirin. Jân towa, jân kèro', jân kèro', jân kèro', ghighir ghâgghâr, ghântung, ghântung, pakarè tongghâ oghâ, adâ' la ta' raddhin kèya pon. Lambâ' ghi' ngodâ, ta' ghi' jhâ' nès-bennès, hadirin. Adhu, kapan towa mèt-tamèt pola Allah, nga' mandhâr rowa, ma' èngghi. Ta' bisa. Marè nèka ghi' matè polè. Tapè budiyân neng akhèrat, kita binè-binè sè ampon towa nèka, hadirin, èpangodâ polè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèra-kèra omor nèka ikhtilaf ulama, adâ bâgi omor kèra-kèra nèka neng sowarghâ. Poko'en sowarghâ panèka, omor sè bâdâ è sowarghâ nèka adalah omor yang sedang matang-matangnya, baik orèng lakè' maupun orèng binè'. Sedang matang-matangnya. La, matangnya nèka, omor sè matang nèka, omor sè rèken sehat nèka, omor sanapa? Nèka kan ikhtilaf ulama. Bâdâ adhâbuwâghi omor 25, bâdâ ghi omor 30, bâdâ adhâbuwâghi omor 40 bân samacemma. Nah, tapè sè bânnya' ulama nèka adhâbuwâghi, budiyân neng sowarghâ nèka, hadirin, berkisar omor orèng nèka omor 30 taon. Nèka matang-matangnya. Omor 30 taon. Dhâddhi, mon sè matè omor 80 taon, pas maso' sowarghâ, èpangodâ bi' Allah Ta'ala ka omor 30 taon. Kapan sè matè omor 20 taon, pas maso' sowarghâ, èpatowa'an bi' Allah Ta'ala sampè' dâ' ka omor 30 taon. Dhâddhi, budiyânna padâ kabbhi neng akhèrat nèka. Bân arè nèka ta' sajân atamba. Bân arè ta' sajân atamba towa, bhunten, pagghun. Karna budiyân nèka adâ' sèyang malem, hadirin. Adâ' rèn-arènan nèka budiyân nèka. Oh, engko' ollè sowarghâ satèya ollè samènggu, adâ'. Karna arè nèka ampon ancor, sobung arè nèka neng sowarghâ nèka. Dhâddhi kèng karo ajhâling ka attas nèka la, tèra' è attas nèka. La adâ' rèn-arèn, adâ' rèjhâ arè, adâ' pet-compet arè, arèna adâ' lambâ' budiyân nèka neng sowarghâ nèka. Arè nèka ampon la ancor bâkto kèyamat kassa. Sè ka'dissa' kèyaè, sè sakèlan koca' neng mahsyar, sakèlan kè sè èghâbâyyaghi arè laèn bi' Allah Ta'ala. Bânnè arè nèka, arè laèn. Bânnè arè sè biyasa kèta la ghulâ sampèyan. Arè laèn panassa dilipat bi' Allah Ta'ala sampè' 10 kalè lipat, lebbi panas. Tapè marè hisab lastarè, empon èpaancor polè kassa. Adâ' arè kassa pon. Dhâddhi adâ' carètana neng sowarghâ ollè sataon, ollè 2 taon. Mangkana è sowarghâ nèka adâ' carètana jân towa. Mon neng Madhurâ kan, neng dhunnya kan, bilâ ollè sataon, la lebbi towa. Ollè 2 taon, lebbi towa polè. Ollè 10 taon, jhung towa'an polè. Ollè 80 taon, la kèro' kakabbhi. Nèka mon odi' nèka 80 taon. Sanèka saterrossa. Makè mon ghi' omor 25 ghi' raddhin. Omor 30 ghi' raddhin, omor 40 lumayan, omor 50 iyâ ètèmbhâng tadâ' polè. Tapè mon la omor 80, adâ' ènga' ma' lampir, hadirin, lobâr, tinggal kennangan. Masalah kè raddhin kennangan. La omor 80 nè la ta' neng rabâdhi nèka. Ègincu'na èpakandel omor 80 taon, pas gincu èpakandel, pas èpasangè sidu, pas alèssa èpasangè sambhungan sè mon akeddhep, pas enga' dhep-keddhep, ceplak, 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 nga' kassa. Omor 80 taon, adu sidu, agincu'an kandel, pas kalowar, ta' kèra èkoca' raddhin bi' orèng. Adhu, iyâ jhârângkong dâteng rè, hantu rè la dâteng rè. Ta' kèra, hadirin. La adâ' tambâna mon la towa nè. Tambâna budiyân matè maso' sowarghâ, bâru' nèka raddhin polè, ngodâ polè, hadirin. Nèka budiyân long-polong. Mangkana ghulâ bân sampèyan patot bhunga ketika ngaghungè kalowarga adhingghâl omor è dhâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Bânnè sossa, mala bhunga. Tinggal mèkkèrè abâ' tako' budiyân dâ' remma atau mèkkèrè abâ' dâ' remma budiyân sè terro maca husnul khotimah, malè apolong bân bhâlâ nèka. Nèka hadirin lambâ' bâdâ sahabat binè', ma'. Mon lambâ' nèka sahabat binè' nèka hebat, ta' enga' orèng mangkèn, hadirin. Mon mangkèn nèka bângalla ta' kèng karo kèng bângalla carok. Ta' mèkkèr marè acarok rè maso' noraka apa maso' sowarghâ, ta' mèkkèr. Pokok orèng dhurin pacarokan lakè' binè'. Kèng jhâ' kapan marè acarok maso' sowarghâ maso' noraka ta' ngartè nèka, pokok la bângalla carok bhâi nèka la. Mon sahabat laèn, ma'. Lambâ' bâdâ sahabat binè'. Nyamana Nusaibah. Nyai Nusaibah. Sayyidatuna Nusaibah. Nèka sahabat binè'. Luar biasa tegar nèka, hadirin. Sèttong sa'at, rakana bâkto asarè neng kamar. Sè Nusaibah nèka, sahabat binè' nèka, ta' asarèn. Bâdâ ro' dâpor, rèken jhâ' mongko ta' asarèn, walhasil. Onèng-onèng bâdâ kagiriduwân è lowar. Bâdâ kagiriduwân è lowar. Akhèrra Nusaibah nèka mèkkèr, "Adhu, bi' ya' bâdâ giridu è lowar, pola kèng bâdâ, la kala bâdâ moso nyerrang arèya." Akhèrra kalowar, Nusaibah nèngghu, "Anapa sè bâdâ giridu?" Ternyata betul. Rèng-orèng nèka, rèng-orèng Islam nèka bersiap-siap abhâreng Rasulullah berangkat dâ' ka peperangan Uhud, dâ' Jabal Uhud kaangghuy ngadhebbhi orèng kafir sè ngongghâi dâri Mekkah. Dâ' peperangan Uhud. Dhâddhi, yap-siyap kabbhi, dhâddhi giridu, giridu. Akhèrra Nusaibah nèka berka' dâ' ka rakana nèka, dâ' ka lakèna jhâ' Madhurâna sè asarèn neng kamar, èjâgâi secara alos. "Mas, Mas, kapan jâgâ, bâdâ apa?" "Nèka du-giridu è lowar, Mas, ngara nèka mangkata perrang, Mas. Nèka mangkata perrang nèka, abâlâ bân Rasulullah nèka, mangkata perrang. Rèng kafir ngara ngongghâna." Langsung ghâghâlân sè lakè' nèka. Nèngghu kalowar betul, orèng-orèng ayap-siyap, bân nompa' jhârân, lagghu' peddhâng, bân samacemma. Langsung rakana Nusaibah nèka, lakèna Nusaibah nèka, ngala' jhârân, ngala' peddhâng, berangkat abhâreng bân pasukan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapan dâpa' dâ' Uhud, tok-tok lekkas aperrang neng Uhud nèka. Kapan aperrang neng Uhud, ternyata Rasulullah ngutus sahabat èpakon entar dâ' Nusaibah è Madinah nèka. È Madinah. Bânnè neng Uhud sè Nusaibah kan rajâna dântè' neng Madinah. Bâdâ sahabat, duwâ' sahabat èotos bi' Rasulullah èpakon entar dâ' Nusaibah. Kapan entar dâ' Nusaibah, bi' Nusaibah ètanya'aghi, "Bâdâ ponapa, sahabat? Parlo ponapa?" Èjâwâbbhâghi, èjâwâb bi' sahabat lakè' nèka, "Abdhina, Nyai, èpakon bi' Rasulullah, èpakon madâpa' kabhâr dâ' panjhennengngan bahwa rakana panjhennengngan, lakèna panjhennengngan ampon adhingghâl omor èpeddhâng bi' orèng kafir, gugur sebagai syahid." Dâ' remma Nusaibah, hadirin, jâwâbbhâ. Langsung Nusaibah adhâbu, "Alhamdulillah, tang lakè sè la matè syahid ongghu arè orèng ahli sowarghâ tang lakè rèya." Bânnè pas apenco', "Adhu, yâ, adhu, yâ," padâ madâ. "Alhamdulillah, tang lakè sè matè syahid ongghu satèya. Mon matè syahid jâ maso' sowarghâ, berarti tang lakè jâ bhâkal maso' sowarghâ jâ, alhamdulillah." Alhamdulillah ka Nusaibah nèka, bânnè musibah nèka. Nusaibah nèka ngaghungè pottra duwâ'. Sè po-seppowan omor 15 taon, sè ngodâ'ân omor 13 taon, kacèk 2 taon. Akhèrra Nusaibah nèka adhikanan pottrana sè omor 15. Dhikanan pottrana, Sayyidina Ammar. Dhikanèn, "Cong, arè, Cong, abâna kakè, Cong, la tinggal omor, Cong. Neng Uhud, Cong, abhilâ Rasulullah satèya tinggal omor, Cong. Kakè ghellem, Na', yâ, mon jhâ' aghântè abâna kakè kaangghuy abhilâ Rasulullah. Ghellem apa enjâ'?" Langsung èjâwâb bi' pottrana sè omor 15. Enga' napa omor 15? La tèngghu bhâi kan nè'-kènè' omor 15 nèka. Langsung èjâwâb bi' pottrana sè omor 15 nèka, "Ummi, lakar dhâbu ka'dinto sè èarep bi' dân kaulâ, Ummi. Dân kaulâ sè mator abhilâ Rasulullah dâ' panjhennengngan, tako' bi' panjhennengngan ta' èèdinè kaulâ. Mon kèng panjhennengngan dhâbu sanèka lakar nèka sè èarep, Ummi. Kaulâ nyo'ona èdhi mangkèn kaulâ èntar dâ' Uhud abhilâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Akhèrra hadirin, "Iyâ, Cong, kala' jâ peddhâng, Cong. Pas èkandhâng jâ kala' jhârân, Cong, mangkat kakè kala' abhilâ Rasulullah, abâkkèlèn, aghântè'èn rèng seppona kakè sè tinggal omor." Mangkat dengan gagah berani na'-kana' sè nè'-kènè' nèka, omor 15 taon. Mangkat, hadirin. Pan mangkat sè jhâ' aghi' bâdâ utusan Rasulullah polè. Sahabat èntar dâ' Nyai Nusaibah nèka. Parèksanè bi' Nyai Nusaibah, "Bâdâ napa, sahabat? Kabhâr napa polè sè èsampayaghi dâ' dân kaulâ?" Èjâwâb bi' sahabat, "Dân kaulâ kèng èpakon bi' Rasulullah, Nyai. Dân kaulâ èpakon nyampayaghi kabhâr dâ' panjhennengngan bahwa pottrana panjhennengngan ampon syahid èpeddhâng bi' orèng kafir, matè amponan. Ampon matè sebagai syahid." Dâ' remma jâwâbhân Nyai Nusaibah nèka adhâbu, "Alhamdulillah, tang ana' jâ bhâkal maso' sowarghâ. Alhamdulillah, tang ana' jâ bhâkal maso' sowarghâ." Marè nèka pas molar. Nyai Nusaibah nèka pas molar. Kapan molar, èparèksanè bi' sahabat, "Apa-napa panjhennengngan bi' molar?" Padahal alhamdulillah, nèng molar kan sanèka to. Nangès. "Anapa panjhennengngan bi' nangès?" Èjâwâb bi' Nyai Nusaibah nèka, "Dân kaulâ sè nangès bânnè marghâna lakè dân kaulâ, ana' dân kaulâ tinggal omor, sahabat. Kèng dân kaulâ sè nangès mangkèn, dâri kalowarga dân kaulâ sè abhilâ Rasulullah, lakè dân kaulâ ampon tinggal omor sebagai syahid, ana' dân kaulâ ampon la tinggal omor sebagai syahid, samangkèn kaulâ ta' andi' polè sè èbhântowaghi ka Rasulullah kaangghuy abhilâ Rasulullah. Nèka ana' kaulâ sè bâdâ omor 12 taon ghi' cè' kènè'èng nèka. Omor 13 taon ghi' cè' kènè'èng. Kaulâ sè èkatangès mangkèn nèka marghâna kaulâ tadâ' polè bi' kaulâ sè èbhântowaghi ka Rasulullah kaangghuy abhilâ Rasulullah nèka. Sè èkatangès marghâna nèka. Adâ' polè polana Rasulullah ghi' aperrang. Kalowarga Nusaibah nèka adâ' sè nolongè, dâ' nèka marghâna la tinggal omor kabbhi sè duwâ' nèka. Pas nyambit sè omor 13 nèka. "Ummi, sampèyan jhâ' teng-ngèntengngaghi kaulâ polana sè ghi' kana', Ummi. Kor èdinè bi' sampèyan kaulâ berangkat ka Uhud nèka abhilâ Rasulullah, Ummi. Kor èdinè bi' sampèyan." "Oh, dâ' iyâ, Cong. Èngghi, Ummi, mangkat na' kala bhilâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Langsung sè omor 13 nèka ngala' peddhâng, nompa' jhârân, berangkat dâ' perrang Uhud, ghi' sabellunna aperrang ngadhep ghâllu dâ' Rasulullah. Aparkenalan dâ' Rasulullah, "Abdhina ka'dinto pottrana Nusaibah ka'dinto, ya Rasulullah. Abdhina ampon èèdinè bi' Ummi kaangghuy dân kaulâ aghântè'èn abâ dân kaulâ sareng tarètan dân kaulâ, kaangghuy abhilâ panjhennengngan bân aghâmana panjhennengngan." Èsanappel bi' Rasulullah. Sanappel, "Dhu, Na', kakè ghi' kènè', Na', kakè bi' cè' bângalla, Na', kakè kènè'." Nèka èsanappel bi' Rasulullah dengan pelukan kasih sayang. Marè nèka, hadirin, langsung menerjang musuh. Ana' sè nomor 13, sè omor 13 nèka. Orèng bânnya', orèng kafir matè sè èpatè'è bi' orèng sè na'-kana' omor 13. Tapè din-budina nèka jhughân èpeddhâng bi' orèng kafir, èkennèng pajâr, hadirin, tersungkur ke tanah dan wafat sebagai syahid. Akhèrra Rasulullah ngutus polè sahabat pakon aparèng kabhâr dâ' ka Nusaibah nèka. Dâpa' dâ' Nusaibah, dâ' Nyai Nusaibah. Bi' Nyai Nusaibah tanya'aghi polè, "Parlo napa polè sahabat sampèyan? Kabhâr napa sè èsampèyaghi dâ' dân kaulâ?" Èjâwâb bi' sahabat, "Dân kaulâ èpakon Rasulullah ka'dinto, pakon nyampèyaghi kabhâr." "Kabhâr napa, sahabat?" "Pottrana panjhennengngan sè omor 13 kè sampon adhingghâl omor sebagai syahid." Dâ' remma Nusaibah adhâbu, "Alhamdulillah, tang ana' duwâ' maso' sowarghâ kabbhi satèya." Akhèrra mèkkèr, "Tang lakè matè, tang ana' duwâ' matè, engko' karè bi'-dhibi'ân, pas apa polè rè sè èbhântowaghi ka Rasulullah? Mon dâ' iyâ engko' mangkadhâ dhibi', aperranga dhibi'. Aperranga dhibi'. Kaangghuy abhânto Rasulullah." Ngala' peddhâng Nusaybah nèka, nompa' dâ' ka jhârân, mangkat dâ' ka Uhud, ngadhep dâ' ka Rasulullah. "Ya Rasulullah, lakè dân kaulâ ampon gugur abhilâ panjhennengngan. Pottra duwâ' dân kaulâ ampon gugur abhilâ panjhennengngan sebagai syuhada. Samangkèn sobung polè sè èkaandi' dân kaulâ kaangghuy abhilâ panjhennengngan, kaangghuy nyombhâng dâ' panjhennengngan, namong bhâdhân dân kaulâ, ya Rasulullah. Dân kaulâ samangkèn aperrang abhilâ panjhennengngan, ya Rasulullah." Hebat nga' nèka, nèka. Woh. Nèka urusan kèng terro matè sahid, laèn bân rèng durin bârâ' acarok, kèssa kèng tang dhibi' todus ka manossa. Ta' tao budhân jhâ' ponapa èpapotthon bi' naraka la ta' mèkkèr. Nèka ngorbhânnaghi sadhâjâna marghâna terro matè sahid. Akhèr bi' Rasulullah èdhâbuin, "Eh, Nusaybah, kakè orèng binè', kakè wis la jhâ' aperrang, yâ. Kakè long-nolongèn bhâi. Mon bâdâ sahabat sè loka jhu bi' kakè tolongèn, tambâin. Mon bâdâ sè parlo dhâ'ârân, bi' kakè tana'aghin. Ajiyâ kakè padâ ghânjhârânna bân sè aperrang nèngghu peddhâng, dhâng-meddhâng dâ' ka orèng jhu padâ ghânjhârânna. Kakè nè'-binè' dinah jhâ' aperrang. Kakè jâgâ bhâi, mon bâdâ rèng loka, tambâi bi' kakè. Mon bâdâ rèng lapar, bherri'na sè kakè atana'." Akhèrra Nusaybah nèka kalambhi Rasulullah èpasanèka, burung sè aperranga, hadirin. Burung sè aperranga, akhèrra kèng alako neng dâpor, dâpor umum istilahna untuk dalam peperangan nèka, mon bâdâ sè loka kèssa ètambâin nèka. Onèng-onèng ketika bâkto nambâin bâdâ orèng Islam loka, ètambâin bi' Nusaybah nèka. Du'-nondu' Nusaybah nèka. Ètambâin, tambâin, tambâin. Onèng-onèng neng mowana nèka, hadirin, neng mowana Nusaybah nèka, bâdâ bercakan dârâ. Langsung bâdâ dârâ nalambus dâ' ka mowana Nusaybah nèka. Dârâ nalambus dâ' mowana Nusaybah. Takerjhât Siti Nusaybah nèka, Nyai Nusaybah nèka. Kapan onga' dârâ dâ' dimma rèya? Kapan èoladhin ternyata è seddhi'na nèka bâdâ orèng Islam sè èpeddhâng lè'èrra bi' orèng kafir, sehingga dârâ sè dâri lè'èr nèka nyembur dâ' ka Siti Nusaybah nèka, dâ' Nyai Nusaybah nèka. Neng nèka ngatèla orèng Islam èpeddhâng lè'èrra togel bâdâ è seddhi'na. Nyai Nusaybah nèka ta' bisa nahan diri. "La engko' aperrang engko', engko' ta' tega ka orèng rèya." Akhèrra peddhângnga nèka èpondhut, jhârâna ètompa'. Nusaybah nèka aperrang dhibi', hadirin. Nèka adâ' karèna orèng nèka, sampè' bânnya' orèng kafir menghindar dâri Nusaybah nèka. Marghâna setiap ngadhebbhi Nusaybah nè' binè' matè, hadirin. Oh, hebat nè, hebatan bân rèng durin nèka mangghi. Sampè' bânnya' menghindar orèng-orèng kafir. Tapè akhèrra Nusaybah nèka, hadirin, èkennèng peddhâng lengngenna. Lengngenna sè kacèr kennèng peddhâng sampè' togel. Lengngenna nèka. Pas è bâuna nèka kennèng peddhâng jhughân. Sehingga Siti Nusaybah nèka, Nyai Nusaybah nèka ghâgghâr dâri jhârân, tersungkur è tana, tapè ghi' odi', ghi' odi'. Kèng la ampon la dhâk-budhâk dârâ pon sadhâjâ. Tapè la ta' bisa, anu, la jhâ' la tèdung pon, la ta' bisa. Ghâgghâr dâri jhârân. Akhèrra èpangghi sareng Abdullah bin Mas'ud. Sahabat Abdullah bin Mas'ud, Ibnu Mas'ud, èpangghi bâdâ orèng tergeletak, mowana nèka ampon la dhâk-budhâk dârâ, ngala'aghi aèng bi' Abdullah bin Mas'ud. Èsèram, hadirin, mowa nèka. Kapan èsèram, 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 ternyata kapan èpangghi ropana, ternyata Nusaybah nèka. Akhèrra bi' Abdullah bin Mas'ud èparèksanè, "Panjhennengngan Nusaybah èngghi?" Èjâwâb bi' Nusaybah nèka, "Èngghi kènto Abdullah bin Mas'ud. Dân kaulâ nyo'on tolong dâ' panjhennengngan Abdullah bin Mas'ud." "Ponapa, Nyai Nusaybah?" "Pajâgâ'aghi dân kaulâ, sabâ'aghi dâ' ka attas jhârân polè. Sabâ'aghi dâ' attas jhârân polè." Akhèrra bi' Abdullah bin Mas'ud ètolongè nèka, èpajâgâ, èsabâ' dâ' attas jhârân. "Pa, ta' langkong peddhâng nèka pondhuttaghi, Abdullah bin Mas'ud. Pondhuttaghi peddhâng èsoro tegghu' polè dâ' ka Nusaybah." Nusaybah la ta' la anu, pon, la dut-tarondut kè sè jhâ' la loka nèka, ma'. La bânnya' dârâ kalowar. Tapè pagghun bhâi kapan dâpa' ka attas jhârân, peddhâng èbâghi bi' Abdullah bin Mas'ud. Nerjang polè dâ' ka rèng kafir. Ghi' matè orèng nèka, hadirin, èngghi. Ghi' matè orèng Nusaybah nèka. Aperrang. Tapè dhin budina èkennèng tombhâk dhi budi, hadirin. Mon èadhebbhi dhi adâ' matè orèng nèka. Èsèlèp dhi budi tombhâk, ma' èngghi. Akhèrra tersungkurlah Nusaybah nèka. Tersungkurlah Nusaybah nèka mati dalam keadaan syahid, abhilâ Ghustè Kanjeng Nabi. Kapan nèka adhingghâl omor, ondhem, hadirin, celleng è attas nèka. Langngè' nèka celleng. Pas bi' Rasulullah, adhâbu Rasulullah dâ' sahabat, "Kakè tao, yâ, anapa ondhem mangkèn langngè' nèka bi' celleng? Anapa bi' celleng?" "Ta' onèng kènto, ya Rasulullah." "Kala' celleng samangkèn langngè' nèka, nèka kaalèngan bân malaèkat. Mangkèn abu-èbu malaèkat sè ngambâ' errohna Nyai Nusaybah nèka." Subhanallah. Sèngghâ arè nèka ta' bisa tèra', marghâ cè' bânnya' malaèkat ngambâ' errohna Nusaybah nèka. La samangkèn nèka hikmana ponapa? Nyai Nusaybah nèka, sahabat binè' sè anyama Nusaybah nèka, hadirin, nèka, ma', memang menginginkan dan beliaunya tahu bahwa perkumpulan yang betul-betul hakiki nèka neng sowarghâ. Mangkana diarahkan sakabbhiyânna kalowarga nèka dâ' remma sè terro matè syahid. Ketika matè syahid, nèka sadhâjâ maso' sowarghâ, paghi' bhâkal apolong neng sowarghâ. Nèka lho sè èkakarep nèka. Luar biasa, hadirin. Mon karo kèng senneng è dhunnya nèka ghi' bhâkal apèsa, tapè bilâ senneng paghi' apolong neng akhèrat, nèka sè bhâkal saterrossa, nèka sè partemmowan hakiki, hadirin. "Walal akhiratu khairu wa abqa." Akhèrat nèka lebbi bhâghus bân lebbi kekal. Kekal, hadirin. Nèka sè èkarep-arep bi' Nyai Nusaibah, dan itu berhasil. Pottrana sadhâjâ nèka maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ abhilâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kematian nèka bagi orang-orang yang sudah makomnya tinggi, malah yang ditunggu-tunggu, ma'. Bâdâ Abdullah bin Jahsyin neng Perang Uhud nèka. Abdullah bin Jahsyin nèka ketika aperranga dâgghu', dâgghu' peperangan Uhud, nèka sèng malemma nèka, sèng malemma malem perrang lè'-mellè' jâ' mongghu. Nèka ta' tèdung samalem, amonajat dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Monajat apa napa? Mon sampèyan misal lagi dâgghu' perrang. Ghâlânon, ompamana naudzubillah, mandhâr parèng salamet. Rèng Durin moso rèng kapèr anu, kan sanèka. Pas dâgghu' perrang, mangkèn kèra-kèra dâ' remma sampèyan? Mangkèn nèka sampèyan maca mal-amalan, sè terro tegghu' kan sanèka to. Jimat èangghuy kakabbhi, sello' èangghuy kakabbhi. Dâ' remma sè terro mennang nyo'on ka Pangèran, "Ya Allah, pamennangngaghi dâgghu' perrang nèka," kan sanèka to. Tapè mon Abdullah bin Jahsyin bhunten. Ketika perrang nèka dâgghu' akan terjadi perrang, sèng malem monajat dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala Abdullah bin Jahsyin, "Ya Allah, dân kaulâ dâgghu' bhâkal aperrang abhilâ kakasèna Panjhennengngan Muhammad, Muhammad Rasulullah. Dân kaulâ nyo'ona dâ' Panjhennengngan, ya Allah, dâgghu' dân kaulâ papangghiyaghi bân orèng sè angko, sè bângal, sè lebbi hebat dâri dân kaulâ. Sèngghâ kapan dân kaulâ ngadhebbhi orèng panèka, kaulâ sè kala, kaulâ sè èpeddhâng bi' rèng kafir nèka. Ma'lè kaulâ matè syahid, ya Rasulullah, ya Allah, karana abhilâ Rasulullah. Bân marè nèka, kaulâ nyo'ona, bhâdhân kaulâ nèka sè jâgâ èra'-kerra' bi' orèng kafir nèka. Èghâbây saksè, jhâ' lakar dân kaulâ betul-betul abhilâ kakasèna Panjhennengngan Rasulullah. Nèka la. Nyo'ona pangghi bân orèng kafir sè bisa matèna abâng ma'lè matè syahid. Nèka la. Mon sampèyan kan ta' kèra sanèka kan? Nyo'on mennang kan? Nèka Abdullah bin Jahsyin nyo'on matè. Ma'lè matè syahid è dâlem abhilâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terjadilah peperangan. Kapan terjadi peperangan, hadirin, kapan perrang marè, ètengghu jenazah-jenazah nèka. Jenazah-jenazah ètengghu. Kapan ètengghu, ternyata èpangghi Abdullah bin Jahsyin ampon adhingghâl omor, ta' korang dâri 70 loka sè bâdâ neng bhâdhân nèka. Ampon adhingghâl omor. Bân anèna, hadirin, Abdullah bin Jahsyin nèka èlongnga tadâ', kopèngnga tadâ'. Kapan èsarè èlongnga bân kopèngnga, èjhânter bi' rèng kafir, èpakaè' neng ju-kajuwân, ma' èngghi. Èlongnga bân kopèngnga èjhânter, èpakaè' neng ju-kajuwân. Èra'-kerra' Abdullah bin Jahsyin nèka bi' orèng kafir. Apa-napa? La kala du'ang Abdullah bin Jahsyin. Dân kaulâ papanggiyaghi bân orèng sè jâghu, sè angko, sè lebbi hebat dâri dân kaulâ, sèngghâ bilâ kaulâ aperrang bân panèka, dân kaulâ sè èpakala, dân kaulâ sè èpeddhâng, bân kaulâ mon matè, kènto dâ' remma kaulâ sè terro èra'-kerra'a bi' panèka, bi' orèng kafir nèka, nèka sebagai bukti dân kaulâ ngorbhânnaghi bhâdhân demi abhilâ kakasèna Panjhennengngan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyâ, èsambhâdhi nongko bi' Pangèran, èkerra' long-èlongnga kopèngnga bhâreng nèka, ma'. Èjhânter èpakaè' neng ju-kajuwân bi' orèng kafir. Jahat ongghu la karè, hadirin, nèka. Nèka, hadirin, Sayyidina Hamzah jhung saran polè. Èporak dâdâna bi' orèng kafir, bâkto nèka kafir, Hindun. Èporak dâdâna, èpakalowar atèna, èkakan, hadirin. Marè èkakan, èsemburraghi man kakan nèka. Penghinaan dâ' ka Sayyidina Hamzah. Tapè akhèrra nèka maso' Islam. Dhâddhi orèng Islam sè saè. Hindun nèka. Nah, nèka, hadirin, nèka, jadi kematian nèka justru memang hal yang tidak bisa kita hindari. Bân kematian nèka, kor matè husnul khotimah, nèka mènangka sebuah kenikmatan dâ' dân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Mangkana usaha'aghi binèna sampèyan sè terro maso' sowarghâ, sampèyan sè terro maso' sowarghâ, ana'na sampèyan sè terro maso' sowarghâ, rèng seppona sampèyan terro maso' sowarghâ, nèka mon sadhâjâ dhâggi' padâ maso' sowarghâ, apolong paghi' neng akhèrat, yanqalibu ila ahlihi masrura. Polong-polong paghi' neng akhèrat dâlem kabâdâ'ân senneng bhunga neng akhèrat nèka.